こんにちは、はじめまして。私はキャンゾヌ・ジェネルと申します。ジェネルと呼んでください。23歳で、独身で、ダスマリニャス・カビテ出身です。趣味は映画を見ることと、写真を撮ることと、絵を描くことです。どうぞよろしくお願いいたします。Time's up. はい、ございます。はじめまして。私の名前はパルメロカットジョンです。カットと呼んでください。25歳です。独身です。カビテから来ました。Time's up. おはようございます。はじめまして。私はアバン・ルイス・アンドレと申します。アンドレと呼んでください。カビテの出身で、独身で22歳です。どうぞよろしくお願いします。Time's up. Jeric Bardahe, 29 years old na taga-sama. Time's up. こんにちは、はじめまして。私はアルシリア・マク・オニールと申します。オニール呼んでください。私はダスマリニャス・カビテの出身で、29歳で結婚しています。どうぞよろしくお願いします。Time's up. こんにちは。はじめまして。
Watashi wa Japanese Mark Bakwetas to moshimasu. JM to yonde kudasai. No, Nijo nana saide, dokshin de, kabete ni sundeimasu. Time's up. こんにちは、はじめまして。ジェームス・ケビンと申します。ジェームスと呼んでくださいです。マリーナス・ケビンで、ヌー出身で、日本汗で、どこ出身で、趣味は運転することです。どうぞよろしくお願いします。My name is Naridul Sigiliao from Dos Marinas, Cavite, 29 years old. Time's up. Morning, my name is Wawi Dinglasan, 24 years old from Batangas. Time's up. Good morning. I'm Gio Raskin, 27 years old from Dulumbayan, San Mateo, Rizal. My name is Alexander Dos Santos from UP Diliman, Quezon City, 37 years old, married po. Okay po. Yun naman. Time's up. Mark Angelo Ace, 23 years old, Das Marinas, Cavite. Time's up.
Wimar Base, 28 years old, from Dasmariñas, Cavite. Time's up. Watashi no namae wa Oliver Matias desu. Sanjo Isai desu. Quezon City karamimashita. Time's up. Ding. Watashi no namae wa Giancarlo Duterte, 28 歳です。Valenzuela City. Time's up. Good afternoon, everyone. It's my pleasure to introduce myself. My name is Alvin J.C. Delusan, 24 years old, and I came from Lacarlota City. And I don't have any experience yet, but if given a chance to be part of your company, I will utilize my qualification to achieve company's objective. I'm honest and can work under pressure. Time's up.